Aslan, Buyur baba. seni dalgın görürüm kızım. Hayırdır, ne düşünürsün? Ertuğrul Bey. Bugün ölecek yaşlı bir köleyi kurtardı baba. Hem de zor durumdaki obasının ekmeğinden keserek yaptı bunu. Sen ne demek istersin kızım? Biz ne vakittir içimizdeki merhameti kaybettik diye düşünürüm. Buldun mu cevabını Aslıhan Hatun? Buldum Çolpan Hatun. Buldum. Ne vakit yiğitliğin değil, altının peşine düştük. İşte o gün kaybettik. Bizimle konuşmak istediğin mesele neydi baba? Bizi yalnız bırak Çolpan. Sen kal burada Aslan. Baba, Çolpan benim hatunumdur. Bu muameleyi hak etmemektedir. Halledecek işlerim vardır Ural Bey'im. Bugün bana yaşattığın o utanç verici mesele yüzünden bir takım tedbirler almayı lüzumlu gördüm. Hala bir kansızın dediklerine mi inanırsın? Sen ne diyeceğimi gayet iyi bilirsin Ural. Şimdi sana bildiğin şeyleri söyleyeceğim. Toplanın! Toktamış. Toktamış! Toktamış! Hayır.